Keere laydhinoonni ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameti barra noonketa odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliil Qaasmi. Jireenyu paarte mereerima komite gambooshshi techo hanafino. Mereerima komite babbaxxino guulcho gobboomu hajubbanna paartete loossa aana hasaabbe aantete loonsanni loossara raga wortannota paarte egensiissino. Paartenniti loosu gumulsiisaano komite barruwate albaanni harissino gambooshshinni qara gobboomu ajanduwanna paartete loossa aana hasaabbe aantete loosantanno loossa aana raga wortinoti qaangannite. Odoo Faana Biroodkaasting Korporeeshinetenni afi'noommote. Roso tekinoloojetenni irkinse aate widoonni leeltanno qarrubba tirate handaaru ogeeyye qeechi luphiima ikkinota qoqqowu rosu biiro egensiissu. Biiro babbaxxitino rosi minnanni gamba yitino bissara tekinoloojetenni irkinse roso aate hayyo aana qajeelsha uytino. Tekane Tesfaye. Biirote rosu amanyootenna tekinoloje halashshate handaari deerrinni roso tekinolojetenni irkinse aate hayyo aana haja la'annonsa bissara dhuka kaajjishate qajeelsha uynoonni. Rosu mashalaqqete xaadooshshi tekinolojenni, raadoonetenni, interneetetenninna labbeemme doogganni aate rosichi hala'lanni daynoha ikkirono jawa guffa afi'rinoha ikkasi kulloonni. Loosu garunni massagama hooga, rosu minna noonsa uduunne garunni horoonsi'ra hooganna kompiyuterra labbino jiro amadooshshu xe'nenni gawajjama, ogeeyyete anje, handaaraho noo laooshshi woffi yinoha ikkanna wolootta mitiimmubba xaaddino. Tekinolojetenni irkisammo roso aate amanyooti mitowa gotti, mitowa kayinni lowonta woffi yinoha ikkasi qajeelaano xawissanno. ICT ninkewa lowo geeshsha danchu garinniiti loosi'nanni hee'noommohu. Timirtenke mine xa nooti iskuunnitete pirogiraame nooti tamaare soodo daggaa woyte wifi fanne agurreemmo, servere start assineemmo, hasidhaawore timirtete interneetete la'anni hakko gari horonsidhanni leeltanno. Baalemuyu anjeno noonke yaate. ICTte rosinni rosiisaano kuri tekinishaaneo, assistaanseo lawinori dinonke. Xa kilaase e''e tamaarsiiseemmate. Tamaarsiise kaumma gedensaanni asistaanse nookkiha, tekinishaane nookkiha laaweno fane loosiiseemmate aneeti. Konni kainohunni rosinke mini laafa gonne leeltaae anera. Ninke qoqqowi giddoonni lowo geeshsha badhera hige gatate huneeti leellannona, kayinni kuni xa uynanni hee'noonke qajeelshi bexaami lowo geeshsha xaqqamannoho. Konne uduunnicho woynim roso danchu garinni iillishaareeti yine hendoonnire horonsi'ranna dianfanni lowo yannara ninke qoqqowi giddona. Xa raadoonetenniiti no, saatelayitenniti no, xa e-learning yineenna xa kompiiterrate ammakkayinnite horonsi'nanni hee'noonni timirte no. Lowo geeshsha mannu afe kaeentinni rosaano affe ka'e horonsidhuha ikkiha ikkiro lowo geeshsha egennaamma ikkitino rosaano fushshate xaqqamaa uduunnichootina kaa affe ka'eentinni mannu dixaqqa'maa lowo yannana. Mitowa cunfe leellinshayiri no, dimbe agurre leellinshayiri no, kompiitere bukkote ba'a, awaaraho ba'a, kitittile dassinay. Konni garinni ninkewa nooti rosiisaano hasiisawo egenno rosaanote uyitayi no. Uyitayi heedheenna kayinni gama gama xe'ne heedhaatino heedhaawo ninkewano ikko wolewa noona konni garinni taashshinirolla dancha lawanno. Rosu Biiro Layinki Sooreessinna Rosu Budi Qixxaawonna Tekinolojete Halashsho Handaari Massagaanchi Kalaa Miiliyon Yossihu angansa noota tekinolojete kaayyonna uduunne garunni horonsidhannokki rosi minna aana qaafo adhinannita buuxisino. Deerru deerrunku noo uurrinshuwa qaafo adha hoogate ledo xaadaworeeti. Qaafo adhate hoonginni daggayino mitiimma hadhe uduunnuno eddaramate, rosaanono garu owaante afi'ra hoogate ledo xaadaworeeti. Keenonke noore horonsidhinokkiri aanaati xa techoti ninketi. Wonano yuummohehu shiqqi noommoti doogo hatteeti. Ti'i hiitto tiranta umise mixo noonke xa. Danchu gashshooti qarri, mikiniyatum mannu balba'le sa'awo doogo hee'ra dihasiissanno baqqa. Jajjabba hayiskuulubba ikkitote gede'nitayi daggino. Hasaambirooti tirrayihu umihu. Hakkoye loosi aana hixamanye eokkihu aana qaafo adhinirooti. Tini konni albira xa murci'ne ha'neemmo doogo ikkitinota sumimme massagaanote ledo assine sa'noommo hasaawa ikkino daafiraati. Roso tekinolojetenni irkinse aate widoonni leeltanno mitiimmubba tirate handaaru ogeeyye qeechi luphiima ikkinota xawise, hundinni kayinse roso raadoonetenni tuqinsanni keeshshinoonnita Sidaamu raadoone xa noowiinni FMte widira soorrate mootimmate ledo halamme loonsanni hee'noonni yino. Yirgaalamete raadoone Sidaamaho maatiro ge baalunku anfoommo. Qeechise fultayi dagginohu lowote. Xa raadoonete roso calla dikkino, dagoomitteno mittee hanqaffe no tini uurrinshu. Ikkollana kayinni xa wona mitiimma haranchu dambali deerri noo qixxaawose FM widira soorrate yine ka'niti ninke keenote hatte. Hatte xa mootimmate deerrinni Tenne tenne uurrinsha xa marre la'nanni wote maalalsaawori giddose no. Xukase kayi jawaachisha. Mayira xa ninke qarramme filaashete shiqinshe adhe yineemmo hayyo FMte widira higge soorranturo korkaata ikkitawo mitiimma diheedhanno. Seerimale daddalo gargarate halame loosanni noota Hayiqidaarete sinu quchumi egensiisi. Sinu quchumira hedeweelcho assinoonni qorqortonni bikkaasinchunni awaawurto daddalaano lendanna yanna saino uduunneno amandoonni. Sisa Kabbada. Hawaasi quchumi gashshooti Hayiqidaarete sinu quchumi gashshaanchi kalaa Demooze Argatohu sinu quchumi giddo afantanno daddali minnara Hedeweelcho assinoonni qorqorshinni haammata seerimale horonsi'nanni bikkaasinenna yanna sa'inonsa qaaqquullu sagalenna biinfillu uduunne amandoonnita xawisino. Gariweelo ikkitoota miizaana bikkaancho horonsi'rate ragaati noo daddalaano tennenni uulla miizaana lowo geeshsha seerimale ikkinoha noo kiilonni xeise xeisse hirtanno. Onte kiilonni mitte xibbe kiilo giddo ontetenni lamala kiilo geya xea xeissanno yaate. Tini yaa hidhanno mannira lowo qarraati abbitawo yaate. Wole shiimammaadano no. Tonne ikkitanno miidaanna giddo shiimammaadda kinnuwa kinnuwa giddo woratenni xeisatenni woy hidhitaa wote roore insa widira qole adhate widira hiraahunni woy hidhaahu hiraa wote hidhaa wote isira injaa gari horonsi'rate ragaati noohu. Konne qorqorsha assine marre iillinoyirichooti. Woloodduno shiimammaadu dikkote horonsi'nayiri lemisaale meyaate xaqqa'mitaa uduunnubba Babbaxxino uduunnuwa shiimammaadda amandoonni harinshooti nooti yanna sa'inore kuriuu seerimale daddalo hoolatenna dikkote woxe ledate horaameeyye lowo geeshsha hekko kalaqaarichooti. Kuriuu manna qarrisinorichootina koye gargarate loosooti loonsanni hee'noommohu. Waagu lexxo korkaatinni dagoomu aana iillitanni noo xiiwo gargarateno geexaanote maamarra widoonni shiimu waaginni shiqishate loosono kaajjinshe loonsanni hee'noonnita kulino. Waaga ledate ledo amadantinohunni tenne xaano mitto widoonni konne qorqorsha loosooti loonseemmohu. Wole widoonni sinu quchumi giddo Gudumaale olliira Meseretaawe Shemmaayete maabari no mittu. Kuni maabari xa dikkote beteleyi intayi sagale ledo amadaminohunni konne waaga bati'rinokki garinni shiqisha gede mannaho injo kalaqa gede assate looso insa ledono hasaamboyi harinshooti nooti. Tenne yannara xa lawinoha ikkiro ninkewa gaashe shoolu kuminni shoolu kuminna shoolu kumi sasu xibbinni shoolu kumi shoolu xibbi geeshsha xa hirtanno. Wolewa kayi hakkii rooreeti hiramannohu. Badala lamu kuminni xibbe kiilo lamu kuminni lamu kuminna lamu xibbi geeshshaati hirtaahu. Wolewa dikkote marre la'niha ikkiro hakkii roora dandaanno yaate. Kuriuu kayinni horonsidhanno manni insawa shiqe hidhanno gede tantanote widoonni olluubbate dagate afidhanno gede mashalaqqe afidhanno gede assatenni loosooti loonsanni hee'noommohu. Mitto widoonni dikko ge'inota assate hattee hayyo horonsi'rate harinshooti ha'nanni hee'noommohu. Hatti calla kayinni yawo baqe dikkitanno. Xaano wole injo kalaqatenni mitto widoonni seerimale coye gargarate Layinki widoonni waaga konni garinni xeise hirtanno injo kalaqatenni halamme loonsanni hee'noommo quchumu deerrinnino. Hananfoonnihu huwanyoote kalaqate loosira ledote gibbe seerimalu daddalira bobbakkanno daddalaano heedhuro kaajjado qaafo adhate qixxaamboonnitano buuxisino. Huwante kalaqate loosooti loonsanni hee'noommohu. Huwante kalaqate looso kuni coyi busha coye ikkinotanna jaddo ikkinota Jaddote masse tugaata ikkase affe ka'e kuiu coyinni umonsa gaa'litanno gede, umonsa agurte assaabbe ka'e garunni loosidhanno gede assate loosooti. Umita balanxe ha'nanni harinsho tenneeti yaate. Te'ee kayinni tikkila taje gamba assate loosono loonsanni hee'noommo harinshooti nooti. Tenne taje Gundummo gedensaanni qoricha adhateno shiqishate qixxaawo assinanni harinshooti nootina. Sinu quchumi daddalunna industurete borro mini rosunna daddalu inispekshiine handaari qineessaancho dukko Mesereti Mangashiti, dagoomu dikki'ranno uduunnichi keeraanchimmasinna wodho agadhinoha ikkasi buuxa hasiissannota xawissino. Yanna sa'ino yine hendeemmori woyim biskuute ikkitara dandiitanno, qaaqquullu sagale calla ikkitanno yine hendeemmona Roorenkanni kayi mannu horonsi'rannoti albaho buudhinayire lawa, qibaate lawannorichi, looshine lawaari Sae saeno labballu horonsidhannori anga adhite hadhaakki daafo hakko ka'ne horonsinannisari maati ki'ne riqqitinanniri yinannihunni leellishshenke yitine ka'ine labballo ikkino manni horonsirara marawote buuxa hasiisanno. Lowohunni tennera kayinni danchimmate la''a yee hedeemmati meyaa meyaa manni meyaari layi'ra roorenka labballu dibuuxxaana hakkuyira kosmote babbaxxeyo buudhinannirichi yanna sa'eori nooha hakkoye amandoommohaati leellishate dandiinoommohu mannaho dagate. Ani sayisammara hasireemma sokka roore yanna loonsayi fulleemmo wote shammaachete yine minii fulle ka'ne hidhineemmo manni mangiste loossanno qineessaano woyim baalemuya la'neemmo wote insara hale ikka hasiissanke ikkiina daddalaanote hale ikka hasiissannokkita lowo yanna laoommahunni dikkote iima loonseemmo wote yanna ba'unkena mayira yanna huntinayinke yitanna loonse abbinoommoho kuni xawishshu yaa hasireemma. Baara bidinni Ruusiyu Yukireenete aana faninno ola kaajjishe sufinnoha ikkanna techo sayikki barra amaddino. Techo soodo Yukireenete qaru quchumi Keevira Ruusiyu olanto gawajjo iillishshinota tuqu xaadooshshubba haadhe fultino tittirote odoo aanino garinni shiqqanno. Ruusiyu Yukireenete aana fantino oli korkaatinni Ameeriku, Ingilize, Awuroppu mittimma, Jaappaane, Kanaadu, Tayiwaanenna Niwuzilaande baankete aana seera wortinnoha ikkanna buusantino mootimmubba uurrinshuwano Pirezidaantichu Vilaadimir Puutininna Gobbaaju ministerichi Sergey Lavrov aana boha tuggino. Galchimootu Ruusiyu miinji daafuranno gedeno addi addi hayyonni loossanni afantanno. Ikkirono Ruusiyu olanto Yukireenete qaru quchumi Kiivira gawajjo iillishshanni hossinoha ikkanna Yukireenete olanto kayinni quchumu giddo afantanno kaampooti mereero mittete aana iillitanno gawajjo ittisa dandiinoommo yitino. Yukireenete pirezidaantichi Volodomir Zeleniski Quchumu giddo hee're sayisino viidiyote sokkanni tuqu xaadooshshira olu uduunne uurrinsoommo gede assine kullanni mashalaqqe kapho ikkase qummi asse, xaano olu sufanno, gashshootenkeno agarreemmo yiino. Tenne harunsite Ruusiyu olantora Kiyeevi quchumira olu ayirrannonsata batinyu xawissanni nooha ikkanna, xawo fultinokki mashalaqqenni xaa geeshsha sase kumenna onte xibbe Ruusiyu olanto shitinnoha ikkanna lame xibbe qafaddinota Yukireenete olanto xawissinota Aljeziiru haare fulino. Ruusiyu pirezidaantichi Vilaadimir Puutini Yukirene bero barra gutunni hasaawate xa'mansa harunse Belaruusi hasaambanni gede egensiisino. Ikkirono Neeto miila gobbuwi mite mite olu uduunne shiqqi assitanni nootano buunxoonni. Olu korkaatinni ontawo kume ikkitannori Yukireenete Kiyevi quchumi teessaano qaensanni darante qachu gobbuwa e'anni noota kulloonni. Techo soodo mitto appaartama Ruusiyu misayletenni ganino misile fultinoha ikkanna batinyu Ruusiyu olanto addi addita Yukireenete gashshoote amaddeno afantanno. Yukireenete fayyimmate ministere egensiissino garinni xaa geeshsha xibbenna honsayina sette ikkanno keeraano qansooti Ruusiyu iillishino gawajjonni reytinota xawissino. Odoo Aljaziirunni afi'noommote. Ayirrado daataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Lili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.